Muchas veces se piensa que los sound effects solamente tienes un trigger y luego tienes un efecto, ¿no? Por ejemplo, el personaje da un salto, tienes un efecto sonido de salto, pero hay mucho más que está dentro de eso, porque puedes crear sistemas de audio que de verdad hace eso, no es solo como que darle play a assets y ya. Y un poco el rol del technical sound designer o implementador es eso, es como que llegar a la vida de eso. No es solo ponerle play a la música y que haga un loop, sino quieres, claro, quieres que la música empiece a transicionar, quieres crear transición y todo eso. Entonces, ese rol intermediario entre lo que es este game design y lo que es audio como tal, creación de assets y tal, a mí me parece que es lo que le da vida al juego, ¿sí? A nivel de la parte de audio.